Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Maray na Webes, St. Jude. So, gabos na devotos tabi ni St. Jude, may pagkakataon na makapagpasalamat kita. Huli po sa mga intersesyon sa pagbuhay-buhay. Petsa 4 kan Agosto 2022. Ano man po ang kasiributan, mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa nagsiselebrar mo niyan kan kumpleanyo. Tingog kan banwaan na po, minatok-tok sa indong mga harong, kasabay ang paglaom na sana bukasan man ng radyo, magdangog man po. Sagkod magkitang 10:30 sa paagi kan informasyon dyan sa luwas, pading Jim, kumparing Jomar, kumpadring Al. Si Joshua, si Luwens, Buda, si Angie, o kaya si Ands. Sama ni Bella, Henry Mata, The Boy Mata. Sa control technical sa radyo, broadcast me sa AM band, traditional radio, region wide. Kumpadring Nal Baldo, the man from Dap Dap, the home of Senyor Santo Cristo. Aray na aga, sa gabos na nagantabay sa radyo, sana po igwa Tagaligaspi Albay Budadarga, sa inman na probinsya kan Bicol Marhay na aga, maging suna sa luwas kan Rehiyon 5. Siyempre sa samuya man na broadcast sa IT worldwide. Igwa kaming broadcast sa radyo, may broadcast pa kami sa internet, online, netwide, worldwide, in high definition, full digital stereo. Yaon dyan, si Tricia sa production center. Ang samuya pong Angel de la Guardia, Angel Mustasa from Cagbacong, Legazpi City, Philippines. Isa ito so hurado na nakabarong pagkatapos nakashort. Mga gara siya tungaw man ang isip ka ito ano. You dress according to the occasion. Mario Joseph naman nakabarong tapos ma-short kung bako kang kapay-kapay. Siyempre, ang samuya pong malalauman, Mantinido Newsroom. Nagmamanihar kan mga istoryang dapat niya itong maintindihan na sinmadangog mahiling mabasa. Walang gapares. News Manager Mardela. Yaon dyan ang interns kan University of Santo Tomas Legazpi. Ay kung naintindihan daw yung tugtong kepeng. Ano daw salidahan tanin na Angela D, ha? Ay hindi naintindihan. Ecstasy. Yan. So droga bagaan na meron yung kipeng. Ako mampuan sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Soltero po yan na garantisado, sertifikado.
Pero praktisado. Day nako Angel sanay sa mamam talaga no. Napalaban kita kasubanggi. Nag-abot kaya susakuyang mga kaklase from Canada. Nahiling dito sa internet, Canada. Philippines. Agarabot jo so mga kaklase ko kumpadreng Naldano from elementary till high school. Yan haling Canada. Oy, nabigla sa nata, nagkatarapurakan kami dyan sa SM. No? O di ano pa ang laban? Halos pasaraduhan naman so gringo. Nagbalyo pa! Sus Mariosep naman na. Sabagay, promise ko ito sa Indo. Last ko na itong inom, tabi. Dahil na ko maotro pa. Abi nga na ibaga sa mga commercials, drink mo diretso. Welcome back tabi sa Kabikulan pati sa Katanduan sa kuyang classmate si Dadi natabo buda si Annalisa, Mr. and Mrs. Annalisa and Dadi Tabo, buda si Lourdes na Beato Lolarga. Yan. Buda si Padre Tamayo, gunmon, padingnal, ang gampangog kusubanggi, padi. Kaya bako man siguro kanta so pigmamamami binditado. Ay mga pakuro konsuelo man sa natabi na aray na aga kay Padre Tamayo tugang inikan sa kuyang kaklase kay ba man kasubanggi di at least tultulon kami kasubanggi padingnal. May kaiba kaming padi. Good morning. Sige, maray na aga tabi isa sa Indo. And by the way, dyan palan sa Katanduanes, ang dangog niya to, tibaad mag-rigudon man kan district engineer sa Katanduanes. Aram nindo sa kumpadring Naldan. Sa rong probinsyang bako man masyadong kadakulaan, bako man masyadong kasadit. Lone district, pero duwa ang congressman. Ano nang dai kita mag-asenso diyan sa Katanduanes? Duwaan sa indong congressman. Saro si Congressman Bong Teves, saro si Congressman Leo Rodriguez. Pero saro sa nang distrituan. Digdi sa to dahil problema ta tulong distrito tig sararong kongresista budaso ako Bicol. Pero sa Katanduanes sarong sadit na probinsya bako magkasaditan duwang kongresista. Ano nagday kamo kayan dyan umasensong todo-todo. So saro sa party list sa TGP. So Taugama. Yan. Si Bong Tebes. Pero may patinggana. Inda ko sa natabi daw kung ano man ang accomplishment na mayor na yaon dyan pipakinabangan na kan taga Katanduanes. Nas paagi kan lehislasyon o itong kumbaga corporate social responsibility bagang pagtabang sa maniba-ibang sektores. Yan. Day ako nagasabi na wara siyang performance day lang ako pa ni naaaraman na so nakakaabot sa sakuya. Igwa man gayud pero day ko pa man naiisihan. Yan, pagkatapos mo niyan may bago so sa regular na kongresista regular seat sa Kongreso, si Congressman Leo Rodriguez. First timer ini. Itong si Congressman Bong Tebes, second term na yata yan sa TGP. O ano natabi na ang gabos na mga pangangaipo dyan, proyekto sa siniba pa, di maibaba sa Katanduanes. Anong dangog tatabi? Gulpingon yan. Ang proyekto talaga, kumpadreng Nald. Gulpi ang proyekto, billions and billions of it ang ibibaba sa DPWH.
buda sa iba pang mga ahensya sa gobyerno. Let's seize the moment, dyan sa Catanduanes. Maray na aga tabi sa indo. Pagkatapos, igo dyaning performer na gobernador, si Boboy Nakuwa. Maray na aga tabi. Kaya yan na maipaabantean na probinsya ng Catanduanes through the centuries ahead. Tabi. Yan. So, good morning sa indo dyan. Yaon man dyan subi si gobernador, si Peter Boste Kuwa. Tarabang-tabang, ano pa man tabi. Sabi baga kaniba, papa na ang backboard. Yan. Maray na agad dyan tabi. Kising, daw ko nagadarangog pa dyan sa Karamoran, ha? So, sa kuyang mga kapugtuan, partidaryos dyan, kumusta si Paitato, buda si May Pansa, tabi. O si Tia Aning, o da si Cho Leo, kumusta si Tia Karay. O sa kuyang pinsan dyan, si Kuya Joven sa Philpost. Good morning. Buda si Bilain, si Avelina na Villalos. Good morning. Ege, ang numero ko tabi, 0961-759-0888. Smart yan. 0961-759-0888. And sa Globe, 0926-0156-020. Good morning sa Sagpon, Barangay 4, Tia Leti and Louis Vibar. Maray na aga tabi isay mo, Tia Leti and Louis Vibar, Sagpon, Barangay 4. Buda so sa tuya man na barkada dyan sa Orosite, si Buddy na Beltran. Maray na aga tabi isay mo, Sir Buddy. Siyempre, si Sir Ato Nalim. Gandang umaga sa iyo, Sir Ato Lim, kang Petron Tap Gas Gasul. Kumustaan sa tuya dyan na personnels and staff? Mabuhay ka mo. Petron Tap Gas Gasul. Haloy ng kapartner kan komunidad kan mga misis kan mga tahanan. Pag gasul, Petron Tap Gas yan. Doc Philip, magandang umaga, Doc Philip Roa. Medyo nasayada naman, Doc Philip, yung lalamunan ko ng alcohol kagabi. Pero hindi naman kadalasan. Doc Philip, ganda umaga sa iyo. Pwede ba, Doc Philip, pa konti-konti lang, Saya pa pinky-pinky lang. Sige. Maray na agad dyan sa nagarantabay sa DZGB News Online. Sa inman kamong parte kan kinaaban na sinkang Pilipinas. Welcome sa programa Good Morning from the Philippines. Kumpadreng Jimmy, Diyos marhay na aga. Go ahead. Yes, salamat tabi padi. Daroy-doyan na naman parang swalo na. Pero dahil Malaysia, Ano? wala lamang kay Malaysia. May dadaloy-doyan, kumpadre, nin masiramon. Suwabe. Yan. So, dun ka pang maray. Dahil ka matod ka ng kampang mo kasubanggi. Pade. Benditado so kada tumar. Kaya, Walang kupas. Pero namimiss ko, kumpadre. Ito bagang may luluto na mag-aragyatan pagkaaga, burungagan. wala na ito. Gusto mo yan? Ito ang gusto ko na pigkukon. Diba ako gusto ko mapag kurulanting na nagururusa na kibrikip. Yeah. Angel duman sa Boracay, si Pading Jimmy ang Solamente, taga PBN. Nagpadaog. Dahil nagpadaog, the best. Dahil man niya nagpadaog, kaming gaso suminos tiner duman. Good. That's good. Sabi baga, enjoy life. Baka. Yun yung binarabad so short pant. Naglataw-lataw. Kailangan sinagat. Nye kaso, kalson mo dahil nakasabit. Sabi ni Pating Jomar Bagat, nag-aga kami kaya luminato na so. Pulitaw. Sige, kumpadring Jimmy, go ahead. Ang mga dagdag chatong bareta, tabi pa di may konsumisyon na naman si Sir Noel Ordoña. Ano na? MD mo sa Piodoran. Ano na naman? Ating lokal na gobyerno. Oh. Biglang
guminipaw, masarong si Mana natabi pade, nagbaraba sa Pier Can Puduran, lunad sa barko, maabot 30 personas mga badyaw. Arap mo, kumpadring Jimmy. Napirmi kong nalalaktawan yan. May nahihiling naman agad ako digdi sa Legazpi naman ka nakalis na mga semana. Baka advance party yan kaniya digdi sa Puduran. Ngunyan, sarong batal o sarong platon subo binaba dyan. Yo, sarong barko. Isus Marius, mga badyaw. Compuesto danin mga aki, senior citizens. Oo. Baka kuha na ini, baka sarong munisipyo na Nako, sige. Konfrontar na nga inikan mga taga-MDR mo. So taga-barko, nakat na ito binaraba nindo yan din ang mga taong yan digdi. Ang sabi man kan taga-barko, tama man. Mga pasaheros ngayon, nagbarayad man niya kipamasahe. Tama man agad. Natural nga, kung daron may. Yan, so sabi nga ni Senador Coco Pimentel, the right to travel. Ngayon aram, nag-design doon mga star. Mawaragas. Nag-migrate. Ayaw ang gabusan na sa Puduran, kumpadre? Sabi ni Sir Noel Ordoña, baka may ongoing project si Mayor Alan Arandia, fish landing o fish port. Opo. Natural sa may pier ini. Mahiwas ini. Haros tinake over na ang mga badyaw. Inukupar! So, fishport na pigigibo. Uy, good mo an. Sa sira ini, bako man sa badyaw. Duman na nag-estada, kumpadre. So, fish landing, nag-landing digdingon yan. Badyaw landing na ini. Jesus Mario Usip na, ginibo ng kuta. Nagpaparalakaw na ini tabi pagaldaw. Nagpaparapang haragad ng titikwil. Iyo. Sa mga matawong lugar. Ang problema ngunyan tabi pa di, kung paano ini papaurolion sa mga halira sina Mindanao. Ay, iyo an kumpadre, ang talagang, lalo pag ma-Disyembre, binaarabot na yan. Pagkatapos, ririko po ang kaito kan DSWD, iarkilanin sasakyan, pauli duman. Muna mo pagkagayaraw na naman. Matera ikong biyahe ang barko. Oo. Jesus. Bata, dahil man dahil ni nagtutubod kan mga health safety protocols. Dahil yan, no? Dahil man sila usuan COVID, dahil pa man sila kan, wala man nga na isang mga professionals. Iyo, ay, sus Mario Joseph. O di yaon mo niyan, kumpadre, nagkukuta sa pigigibong fishport. Sa pier. Diyan ang sa indang hipatura. Magkonsilo. Oo. Pag ang alas 3, alas 4 na databi pa dahil. Nin? Maga. Oho. Iyaraw na sa tampikan dagat, nagkakara data. Abono sa dagat, abono. Jesus Mario Joseph na pangyari. Sarobra man duman sa bata dati ng may mga pasahero baga dyan. So duman man sila sa pier. Oho. Dahil man gabos maakomodal ini. Ay, ama ko. Iyo na. Dahil man basta ining pwedeng aralawon data, tawo man ini. Iyo nga ni. Kaya problema yan ni Sir na Ordoña. So, gigibon. Sabi ni Sir Ordoña, yawan siya sa Manila ngunyan. Pauli pa sana. Oo. Malibong pa yun. Makikita yung logo na sa apre. Duman sa mga badyaw. Kung po pwede, pakiuro na maguro na di man sa Mindanao. Kung tiri usinda, digding para riyas. Alam ko mo may mga tiri man digdi. Yan, and anytime, mauwagas nandigdi pasiring sa Legazpi. Posible pa de. Anytime yan. Pag go signal kan sa indang commander, wagas na yan digdi. Dari pag madali nanbir. Yan. Kana yan, nawawara ba gayan pag mga summer season, nawara hindi man, manala ali na. Yes. Nawawara man ba gayan digdi? Minabiriltad pag bear months na, pag nag-uruldot na baga si Jose Marichan. Madali na, yan. Kumunayat pini pa de. Pasiring diyan kung sa digdi 3rd district. Sige. Sa Ligas, kumbaga igwang advance party na dyan. Igwan na ko nahiling siguro mga 3 weeks ago, nagkakapira na iyan, minapuesto sa may mga restaurant pati. Yan, kung sa ilan matawo, yaon ini. Oho, sige.
Ay nagkakaraon, ayan, yan nandiyan. Naku, di Yan, sabi ko, panibagong konsumisyon, lokal na gobyerno kan Binodoran sa bagay, MDRRMO, Noel Ordonez. Yan, Yan, sabi ko sige. at information, Jimmy Nasalita di si Jimmy nyo. Salamat kumpadreng Jimmy sa istorya hali diyan sa Pioduran. Ano aram nindo paano ining mga badyaw sa don't get me wrong. Kaya lang ang kultura ka ini, they are natural wanderers. Yan ang kultura ninda kumpadreng Nald. Natural wanderers sinda day sinda na pipirmi sa lugar ninda. Iwanan sa indang kustombre na magparapanghagad. They do not dwell on a certain area diyan sa lugar ninda. Yan wander kaan, ralakaw ka yan. Mahiling mo, kuro karga suaki na mga 3 meses, sarong taon, nagkapirang bulang pa sana. Sige ang kiriblit ka yan dyan sa mga anibangan, isudurdara kula na minasabit baga sa auto, mga pampasahero. So very enterprising man, may darama na turo tambol, so gibo baga sa lata, na puruputan ki tela sa kuan gigibon tambol sige man turutugtog diyan sa kuan sa auto mahagad ding sintabo ito so medyo marayray ito nya itong suminakiriblit na pagdai ka magtao kukuspan ka pa Sobre na ko niyan. sobre na nagapre Nasakat sa auto. oh sobre Mapahahalin Oh. kaya. oho Magandang hapon. nyan Pasensyahan niya kayo. Oo. Ako sa Badyaw. oho Wala akong trabaho. Oo. Hindi ako nakapag-aral. Oo. Kaya nangingi ako ng pagkain sa inyo. Hindi ako lapir, hindi ako Oo. snatcher. tapos ituturo na sobre Yung mga sobre. Hindi ako nagdadalaga sa auto. Kulit ko naman sa ko. Ganun nila. Si Papa Barado. Sir Buddy, good morning. Hello, good morning, sir. Opo. Kung yan na yung team manindo, sir, may advance party ka sa biligi. Yung mananggad talaga. Sige daw tabi. Yaw na sa traffic light sa Tahaw Road. Diyan na sa indang advance parte. Pagad na. Aha. Kung ba yan, yung mga commander ninda. Yan na sukur commander. Salamat. Yaw na sukur commander da. Buda su mga forward observers. Yaw na. At totoo yan. O kaya lang ang sabi ni Papa Maran ni NMR, nag-upgrade naman sa iba. So mga aki turo tambul-tambul, masakat sa auto, o diyan biyang ligas pidaraga o kung saan matugtog pudug. Ito naman so durodara na na-explicar na. Pasensya na niya, kami badyaw. Ito mahirap, walang hanap buhay. Kuha na kan sobre. Yan. Niya ang problema kanita, so nagkakapira pa imbis na mahirakan mo kumpadreng Nald. Mauuyat-uyat ka. Pagday mo tinawan, mumudahon ka. Mga drudakura na. Ani ba nga ni kikuspan pa kung nagkakaon ka. Iba pa minsan, kuhaon sa ng pagkaon mo. Pero that's their culture, We have to understand them. Kaya lang, ang gusto tadigding sabihon is, itama man sinda sa lugar. Sa pagikan DSWD halimbawa, taka ito kan mga nakaagi, pipauli yan kan DSWD, sisay pa ito sa Madam Marlene na Manaya ka ito kan DSWD, Budasu Region. Yan. Iarkilakan bas, pasiring pauli. Tami na arabot man nagadyan digdi, mga Disembre, ining subago mag-Disembre, yao na ayan dyan. Mga badyaw. May nadagit nga ni kayto sa kuya. Dahil mo nga pagduhagi unan mga iyan, kahirakan mo dapat niya. Dahil masabi ko nga ni, don't get me wrong. Gusto tayo sabihin, ilugar sinda. Tahiligon mo, kunyarao na sa kalibaga, binaburo ko diyan sa auto, masabit, kung madiskuedo mo, papaano na? Kahirak man ka sa driver. Buda sumadidiskuedo, parehong kahirak. Bata mga maringgis ang iba. Yan. Kaya lang, sabi ta na nga ni Papan, gobyerno ang kwan, mamumroblema naman ang tao, yan na sarong platon. Yan na naglanding sa Pioduran, sa Fishport. So Fishport, naging ng Badyaw Port.
Yao na tabian dyan ha sa mga noorin mago signal na sa indang core commander kaan. Attack! Oh, yan na wagas na. Digdi na sa to sa ligas bitabi ha. Oh, magandang umaga Doc Philip ha. Sabi ni Doc Philip, good morning Sir Pio. Okay lang alcohol basta konti lang and binditado pa. Doc Philip, magandang umaga sa iyo ha. Nakikinig pa ba kayo dyan sa kayong pamilya kay Doc and Mrs. Roa, ano, kay Doc Philip at kay Doktora, ano? Opo, Doc, iso sa kuyang kampang kasubanggi, kuan, pertihon pa. Ta, padi nga ni. Kaya binditadong alkohol ang suminayad sa aking lalamunan, Doc Philip. Kinukonsulta ko ito si Doc Philip kung pwede alcohol. Ta, inian saro sa pinakamatibay na espesyalista sa mga helang sa alunan. Mga ayan na mga throats, may mga kamatian kamo. Pera ka raw, ano. Let's help the community. Doc Philip Roa is the name, ha. Diyan kayo kay Doc Philip. Yan ang mga kamatian nindo sa kwan sa alunan. Buda sa dungo. Yan sa ining no sa kod talinga. Na Doc Philip Roa is the name tabi. Sabi man ni kumpadring Peter, tama ini suta, obserbasyon man ni kumpadring Peter nagbigay ako diyan 25 cents. Buda so mga mamiso-piso bagang coins. Binarabada so ibinalik si binarabad. Gari ko nga itangko, sabi ni kumpadring Peter. Kailang ito 15 pesos man da agabos-gabos sa sumada, kaya lang puro mga coins. So binarabad. Jesus Marios. Tayo baga kumpadring Peter, good morning tabi sa imo ha. Buda sa familia ha. Sabi man ni Papa Charlie, nasa uso na naman sa mga badyaw. Nag-TikTok naman tapos matao nakisobre. Yung mga sabi man ni NMR. Padingnal may tao po sa kwan sa sala baka may kwan. Sige tabi. Naga-TikTok naman daa. Marios na Papa Charlie ay kay good morning tabi sa imo. Maray na agaman kay King Reginaldo. Migong King, good morning tabi sa imo dyan sa Mangkirohan. Sige, ito na po muna. Sandali po muna. Ay na sa mga badyaw ha, medyo tabangan taman pero sana day sila makaperwisyo sa tao buda day sila naman mapiligruhan tabi. Tadi baka nasa traffic o binasara bit dyan sa mga auto. So Mario Joseph naman Oras Pilipinas, it's 9:40. An oras hatod sa Indokang Cobra, lakas ng #1. Try the new Surf Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis at bango na singgaling ng mamahalin based on technical test versus Brand X on polyester. Bimeg Integra with Immunoboosters. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Milo Energy, magpursigi. Mga mamshi, papshi, ang kalusugan ng ating pamilya ay mahalaga, lalo na pagdating sa ulam na paborito nila. Dapat malinis. Check. Masarap. Check. At caring-caring ng bulsa. Super check. Ang non-meat shop. Mga produktong pasok sa panlasa ng masa. Homemade skinless longganisa, smoked longganisa, special premium longganisa, Bologna longadog, lumpia, hotdog, tocino, chicken, beef, or pork meat, isaw, fish, or squid ball, kikiam, at marami pang iba. Bisitahin lang ang non-meat shop. Main office, Kapantawan, Legazpi City. Hanapin lang si Manoy Norman Embudo. Sa Nong Meat Shop, nakabarato ka na. Kikita ka pa!
Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Kumusta? 2 taon na pala na di. Pero aram mo, bilib ako sa mga ginibuta. Padagos na nagsulot nin face mask asin nag-ingat. Inataman ng salud pati ang namumutan. Nagpabakuna asin booster maski kabado para protektado. Nagkasararo kaya harayo ang naabot. Nakabalik sa mga gusto niya tong gibuhon. Kinaya dahil sa pag-ataman sa lambang saro. Kaya ano man nahagyat, mas kakayanon pa. Padagos ang pag-ingat, padagos ang pag-angat. Magpabakuna o magpa-booster na. Sarong pagirumdum kan DOH Bicol. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang number 1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor, asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sagkod alas 12 ning adto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Plemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mga mommy and daddy, ipagkatiwala ang edukasyon ng inyong anak sa University of Nueva Cáceres, the first university in Bicol na may 75 years solid track record ng kalidad na edukasyon. Patunay dito ang mga National Board Top-Notchers, high passing rate at employment rate, at mga programang kinikilala locally at internationally. Ang UNC ay sister school ng Mapua University, isang top university sa buong mundo.
ang UNCN students at graduates ay may job opportunities sa malalaking employer partners gaya ng Ayala at Yuchenko Group of Companies, Accenture, IBM at Globe. Gawing future-ready and work-ready ang inyong anak. Enrollment is ongoing on all levels para sa school year 2022-2023. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now! Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong albayano, orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo an makikinabang permita. Wo garantisado, an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong albayano, orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdong. Kayo ba ay KSB? Kulang sa B vitamins? Fortiplex has not just 3 but 5 B vitamins. With proper diet and exercise, it helps fight symptoms of neuropathies and B deficiency. Vitamin B complex is the generic name of Fortiplex. If symptoms persist, consult your doctor. May bago sa'yo. Bago ba yung damit mo? 10 years ago na to, no? Bagong hair color. Same lang. Alam ko na, bagong jowa. Single since birth to. Eh anong bago? Bagong aura lang. If you take care of yourself, it shows. Kaya mag-Silka Papaya Lotion. May papaya enzymes at SPF 6. With regular use, get kutis na ready to aura sa presyong abot kaya. Kaya pala, kahit bagong gising ka, ang aura mo, kakaiba. Bagong araw, bagong aura. With Silka Papaya Lotion. 107 pesos SRP. Also available in 10 ml sachets. 7 pesos lang SRP. With regular use, achieve ang bagong aura with Silka Papaya Lotion. Bagong araw, bagong aura. With Silka Papaya Lotion. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi. Dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamadumana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansaing ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagkod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagbin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Apek o mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Hatid sa inyo ng Department of Health Center for Health Development Bicol ang palatuntunang Chikahang Pangkalusugan. Chikahang Pangkalusugan, maghahatid ng mga impormasyon na may kinalaman sa mga programa ng Department of Health CHD Bicol. Chikahang Pangkalusugan, magtatalakay ng napapanahong issue, mental health concerns, health tips, at marami pang iba na tsak na inyong mapapakinabangan. Chikahang Pangkalusugan, mapapakinggan tuwing araw ng Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Chikahang Pangkalusugan, dito sa DZGB. Albayanos, ang APEC ay may good news. Nahihirapan ba kayong magbayad ng inyong electricity bill sa tamang talaan? Naputulan ka ba ng kuryente? Hirap magbayad dahil sa mahabang pila? Limitado ang oras sa pagbayad? Huwag mag-alala. Ang APEC, maliban sa aming mga business centers, maaari na kayong magbayad sa ibang payment partners tulad ng Bayad Center Collection Partners, Bank of Commerce, SendPay at GCash. Convenient na, safe pa ang pagbayad sa mga outlets na ito. Mas maraming mapagpipilian. Wala pang hassle sa pagbabayad.
Tara na at magbayad na sa pinakamalapit na authorized payment centers ng APEC. Kaya paalala lamang po, magbayad po tayo ng ating electricity bill sa tamang talaan. Para sa ibang katanungan, maaari kayong mag-message sa APEC FB page. Ang mensaheng ito ay galing sa tanggapan ng Albay Power and Energy Corporation. Paghanap ay world-class at abot kaya, Hanapin ang check, hanapin ang tama, hanapin ang right one, hanapin ang check ng right med. Pag may check, that's right med. if symptoms persist, consult your doctor. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much sa kumpadreng Nald, ano? Sabi ni Bading Peter, 15 pesos man nga itong tinao ko sa Badyaw. Kailang mga sinsilyo, binarabad nga pabalik sa auto ko. Pero kung nga itang ko. Mario Joseph naman, oo. Sige. Diretso kita ka na programa. Ano lamang ang pinaganda dyan na panguntuhan? Anong maray na panguntuhan mo niyan, Trish? Ha? Buddha Angel. Tama na siguro itong kumbaga, maharang-harang na pansit canton. Yan. Maharang-harang Angel na pansit canton. Tirahan na dyan sa baba. Paluto na tayo naan. Para tubod ka itong ano da ito, naigonin mga kung ano-anong birtud yan. Masira mong bagay. Ay, sige, diretso kita kan mga istorya dyan sa luwas. Isihon ta ang impormasyon na bit-bit ni Joshua Bino. Joshua, good morning. Please go ahead. Yes, good morning kami Sir Pio. Good morning sa mga paraantabay, sa mga dagdag pang bareta. Tuon kan ma-implementar ang bagong traffic scheme digdi sa Banwaan kan Daraga. Kung saan poon alas 7 ang pagkabanggi, sundo alas 6 ang pagkaaga, sarado ang bilog na Tiperes Street. Asin two-way naman ang bilog o kahalabaan kan Rizal Street. Ngunyan Sir Pio, igwanin nagduluwas na nagkakapirang mga minor problems. Kung saan ang nagkakapirang mga motorista nagkakarelibong kung saan na maaragi. Nagkasarabat sa bata na bagay ni duman sa kahalabaan kan Rizal Street ang bulos kan trapiko. Asin na numinsan man, ining pagbago sa traffic scheme, siguro sa iba, dahil pa masyado kabisado, nagkakausa ini ni Sir Pio, nin medyo paggubot hindi tabulos ka trapiko. Kunyan, tangani, malikayan ang siring na problema. Nagkaigwa naman kay panimagong orden, tangani nang masolusyonan ang paggubot kan bulos ng trapiko, duman sa Rizal Street. Kunyan tabi Sir Pio, aramon ta sa mga alternatibong ruta na pwedeng agihan kan mga motorista, tangani makalikay, sa magabat na bulos kan trapiko, so naunang bito ng time duration. Makakaibahan tabi nga itong unyan Sir Pio, ang Chief kan Public Safety Office o PSO na si Chief Rene Portillo. Good morning tabi Chief, kay ba niya to sa ibong nilinya, si Sir Pio Fernandez sa programang Tingog kan Banwaan. Sir, marhay na aga, si Pio po. Opo, Sir Pio. Yes. Maray na aga tabi, maray na aga man sa mga tagay na niyo po. Opo. So, sige daw tabi, madangog kami Chief, ano ang traffic rerouting ta dyan para sa maray na bulos kang traffic. Go ahead tabi. Opo, Sir Pio, pinot sa gabos itong may ginibong executive order si Mayor dated 29 July. Ining iyong pigibo tabi dalan ni sa iyo ang gusto ni Mayor Awin. Pagadalan maray na maging maray ang bulos kang trapiko digdi sa kabilugan kang Daraga tabi. Opo. Itong sukwang baga so pagkabanggi sarado iyan na Tiperes Iyo po Sir Pio. Tinawaning lugar ni Mayor Awin itong mga paratinda tabaga itong night market. Para makabuelo ang mga paratinda digdi, mapuon sinda alas 7 sa Bangi. Iko-close timing Tiperes. Magpuon digdi sa kanto kang likod kang LCC hanggang duman sa papanik baga kang simbahan. Opo. Pano iyan tabi Sir Pio, ibong-ibong iyan na may mga nagtitindang itong mga gulayon,
ibang mga sira. Basta, ining paper is closed. Sa Opo. madaling sabi, itong Rizal Street, pintutuway ta naman ito pag alas 7 sa Banggi. Oho. Then hanggang anong oras po ang two-way dyan sa Rizal Hanggang Street? alas 5 tabi, Sir Pio. The following day? Opo. Yan o. So, opera kayan, ano pa yan na pinagsusolusyonan niya to sa traffic dyan sa Daragatabi? Go ahead po, Sir Rene. Opo, ito naman pong ali sa Legazpi going to 3rd District. Itong mga jeep na Pulanggi, Legazpi, Uwas, Ginubatan, Ligaw, pabalik-balik sinda. Duman sinda tabi, Sir Pio, pagaling Legazpi, maagi sinda sa barangay Bagtang Road. Opo. Pag-abot duman sa may Bagtang Road, maibong sinda sa Magayon Drive, ma-left turn sinda sa Patagas, and then Lakandula Drive, Binitayan, luwas na sindang Banyag. Ay, iyo. Di sa madaling sabi. Pigiray tabi, Pio, so tinamputa digdi sa Maruroy. Oho. Pero pag na-okay na po ito, diyan na sinda sa Maruroy. Iyo. Di halimbawa ako may jeep na pinagmamaneho, Legazpi, Pulanggi, pasiring akong Pulanggi. Pag-abot dyan sa may BRTTH, matuo ako. Opo. Yan, dyan sa may UI baga matuo. Doro diretso lusot duman sa may DOH region sa may release. Opo. Itong Magayon Drive na tulay baga dyan tabi, Sir Pio. Yan, so duman sa may karadating kay Riba Midigdigis Labure, duman. Opo. Paglusot duman, mawala naman. Doro diretso na duman sa may Doña Maria. Opo, sa Tagas na po. Sa Tagas. Now, so pabalik naman haling 3rd District tabi, Sir Rene. So dati pong road ninda, pagaling 3rd District sa Banyag, diretso sinda digdi po sa Rizal Street, going to Legazpi. Dahil man palang papagihon dyan sa may Magayon Drive, ano po. Opo. Actually, Sir Pio, sa ngunyan, kung mahiling mo ang bulis kan traffic o digdi sentro, magayon na talaga. Dayaday na ano tabi. Opo, ano yun, katawid ko si Joshua. Opo. Pati itong mga parking space digdi, itong mga nag-ahapon na nag-parking, dahil may naitupig tutugutan. Iyo. Now, how about, Sir Rene, itong problema dyan na dahil man nagasarakat duman sa overpass. Ano na yan tabi? Ang tabi, Sir Pio, kaini, talagang mahihirapan ng ito bagang tinampo dyan, araniyon man sana. Itong mga nag-asawad ng mga may edad na, nadidipisilan na tabi, Sir Pio, yung magpanit duman. Opo, unless na makakita digdi Barandilla na dahil sinda naggan makakaibong. Pero dahil naputol na si Joshua, sandali. Iyan bagang overpass sa may saudan, dahil naman pinagagamit, yun ang problema yan. So, the way I see it, parang pinagtotolerate na sa naman gayod na duman mag-aragi sa baba. Pero dapat kunta na duman sa pedestrian lane man. Sir Rene tabi, opo. Iyo po, Sir Pio. Ngunyan, continue man giliyo ng pandakop ni dyan kang jaywalking. Dahil man po, dahil man pagtutunungan na dahil manikit dyan, itong mga taga-digdi sa Daraga, tuod naman sinda na dahil magagi dyan. Itong mga dayo digdi na dahil aram po kaya nangyayari niya, di ibong sinda kung sain-sain. Pero sa obserbasyon ko, ang dakol na bira na mag-ibong digdi, itong mga taga-digdi ng GAD. Iyo. Di sa madaling sabi Sir Rene, kumbaga, pinagtutulirar na sa nato a certain degree, pero kung mapupwede ko sa pedestrian lane man mag-agi, bako duman sa daing pedestrian lane, kung maibong sinda, Opo, tama po, Sir Pio. Pero pinag-suggest ko nga niya na kung pwede man sanang makuha kang LCC, nagibuan ba ganinda itong elevator? Iyo. Opo, masakat sinda sa elevator, duman sa overpass, maluwa sa LCC na. Yan. Sana makuan iyan.
maundra ta dakula man nagastos iyan Sir Rene ano. So Opo, pero Oo. ano kang LCC na yan na siyempre si mga sahod sa inda na medyo may mga edad-edad na maano na lang duman sa elevator, papanik na duman, malaog na sa LCC. iyo tabi. O di sige tabi Sir Rene, kung igwa ka pang gustong ipasabot man dyan sa mga motoristas, traffic dyan sa Daraga, go ahead tabi. Opo, kuhaan ko ng pagkakataon tabi ni Sir Pio. Ito pong ali sa Sorsogon, na pag-abot ninda dyan sa may Shell. Oto, pigigibo portabi so signage. Pero aram na kang ibang mga jeep kung sa insinda maagi, dyan sa portion kang ilawod. Ta kakagan mi yan ki mga signages para may one way naman dyan, danay na malaog digdi sa Rizal Street. Itong aling Sorsogon tabi, Sir Pio. Opo, pag-abot mo dyan sa may Shell, matuo ka duman sa palaog sa ilawod, then may one way dyan na mga aragihan, then sa inasinda malusot para makabultas National Highway tabi sa Rizal Street. Pag-ali nindang dyan sa Paterno Street, maliko sinda sa MH del Pilar, iatid ninda ang pasayro digdi sa Caltex, mabalik sinda sa Segovia Street, dahil na sinda maagi digdi sa MH del Pilar, sa one way na ito, mabalik na sinda, duman sa terminal ninda. Ayun, dahil na maagi sa Calle Rizal, ano? Opo. Uyan, no, dyan na sa may Caltex baga, sa may hampangan kan dating sinihan baga na sarado na ano. Opo. Digdig sila mga ragi sa likod sa may mga pigirayan baga ng motorsiklo. Yes, tama po, Sir Pio. Di kun tapos kun mabultada naman sila sa Sorsogon, say naman ang kawikaw ni Duman na tabi. po sa Alcala Street. Duman tabi, Sir Pio, na maagian sinda, na dahil naman sinda maagi duman sa Piglaw ganinda. Itaw como one way na ito. Opo. Bugtakan sana nin mga karatula buda sa mga araw tabi, Sir Rene, ano po? Opo, pili dali tabi kang engineering itong mga signages. Now, when would that be effective ang rerouting na yan? Nag-effect tabi ni Sir Pio kasi sa rungal daw. Kaya puunan ko ng pigwarar niyan sa mga jeep na concerned digdi sa manungod sa rerouting. Pig-abisuhan na. Opo. Sir Rene, salamat sa oras informasyon tabi. Naputol naman ano. Okay, so yun na tabi to. Joshua buda Sir Rene, naputol naman. Okay, so yan po ang pakikipag-olay niya to kay Sir Rene Portillos sa paagi ni Joshua diyan sa Daraga, mga rerouting asin manungod sa traffic kan Daraga. We will be right back. Mabareta buda mga mahanap buhay mo na kita. Ang pag-asenso, kanlambang negosyanteng Pilipino, katabang ang DOST, Department of Science and Technology, kaiba ang Women Micro-Entrepreneurs, asin ang Great Women Project 2. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync, sa presyong abot kaya. 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Ang tamang oras sa Radyo DZGB, 3 minutos makalihis na alas 10. Hali sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Tulong Undersecretary kan DOJ o Department of Justice ang pigdesignar ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sigon kay Justice Secretary
Jesus Crispin Remulla na kaibahan sa mga pig-appoint na Undersecretary sina Jesse Andres, dating Chief of Staff ni dating Vice President Noli Di Castro, Jeronimo Limsi, asin Jose Ragos Cadiz Jr. Mantenido sa pwesto si Undersecretary Dio Marcos, mantang na-promote man si Assistant Secretary Nicolas T. bilang Undersecretary. Sinabi ni Remulla na dakol pang pwesto sa DOJ ang kaipuhan mapanuan. Sinalidahan ni Andres si dating Undersecretary Adriana Sugay C. Sigon kay dating Undersecretary Emeline Aglipay Villar si Cadiz, ang kasalida ni dating Undersecretary Jan Salvahan. Yan ang pangalas 10 na bareta, ahali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Milo Energy, magpursigi. Try na ang mas masarap na Maggi Magic Sinigang. Eskelan, sa Eskelan, mas gagaling ka. Cobra, lakas ng #1. Unilab, pagbibili ng gamot, dapat yung subok, trusted at di kalidad. Alagang tunay, alagang Pilipino, alagang Unilab yan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadango ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Gusto mong magkape pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo? Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na pigiistaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdom kan Department of Health CHD Bicol. BMEG Integra 3000 Plus Mixed Pellets and Grains. Gawa sa tamang timpla ng expertly formulated pellets at grains para sa magandang pangangatawan at tamang timbang ng inyong mga manok. BMEG Integra 3000 Plus. Iba ang laking Integra. Siguradong laging premium ang quality at formulation, kaya garantisado ang kalidad at performance. Iba talaga ang laking Integra. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Si Direk Edwin nag-upload tabi ko sa imo, pakisimbag man kang phone direct, ta importante tabi. Ano Direk Edwin, ha? Pakisimbag kang phone tabi direct. Please, nako. Sige, diretso na kita ka na programa buda mga istorya, sunod-sunod ang informasyones. Luwens, what's happening? Naputol si Luwens. Sino yung available, compadreng Nal? Si Ans or si Apadingal? Signal mo lang kung sino ipapasok natin. Available yung linya. Tabi ha?
Sino? Si Pading Alba o si yan? Standby Luens, Ans, and si Pading Al ang ready ang linya nakakonektar. Kumpadreng Al, Diyos baray na aga. Yes, marinaga padi perwisyo kan mga pribadong truck na gamit sa pagtransportar nin perlite. Gobyerno ang pigasahan na mag-aksyon. Yan ang sitwasyon kan tinampo digdi sa parte kan Taysan, si Chipulot, lalo na ang hali sa sentro kan Barangay Maslog. Pasiring digdi sa Barangay Lamba, Baldanang Pro. Yan dahil yan padikan mga pribadong truck na balik-balik sa minahan in perlite sa boundary kaining Maslog asin Lamba, Brangkado ng Marayan tinampo. Sa informasyon kan DPWH sa mga residentes kan Maslog sa pigapapod na meeting kaining kan mga inot na aldaw. Haloy ng plano na iway dining ini alagad natapos lamang ang turno ni dating Presidente Rodrigo Duterte sagkod sana sa sitio Anunang kan Barangay Humapo nangyari ang way dining haloy-haloy ng napindyente ni magpunpa kan pandemya asin naging tuga naman ini kan mga politiko kan mga luminis na aldaw sa indang kampanya. Alagad sagod ganyan dahil manin nangyayari lang kagdaan mga residente perwisyo na sa mga residente, mga motorista ang lubak-lubak na tinampo sa Maslog Lamba damage kan mga truck nin negosyante alagad gobyerno DPWH ang piglalauman na matao nin aksyon. Yan pa din ang informasyon badik di Saudi Arabia Legazpi, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadreng Al sa dagdag na istorya hali dyan sa southern part kan Legazpi. Idiretso taan bulos kan informasyones. Yan, nakabolta na ang connection ng linya kay Luens. Luens, go, go, go! Yes, salamat tabiya, Sir Pio. Maray na aga sa mga parantabay sa mga dagdag pang bareta ng apudan si National Telecommunications Commission o NTC Region 5 spokesperson Attorney Judy Ann Belanghel sa publiko na aramon muna kung rehistrado sa security. Napuputol. Hello. Go ahead, sige. Aramon muna kung rehistrado sa Security and Exchange Commission ang mga manlain-lain na online lending app tangani na daimaging biktima nin mga papasupog na gibugibok ang kadaklan sa mga naga-avail ka ini. Ini ang ipinagunambitan sa DCGP News di Belanghel na kung sa indigdi sa Kabikulan may mga nagreklamo sa indang opisina partikular ng mga paratukdo na para nag-utang kidiit na kantidad na late sana sa pagbayad via installment. So mga contacts ka ini, big para tirex na kanda imidbid na numero lalo na sa mga kamidbid as in big para taraman kay mga offensive na mga katataramon may kinaaraman sa biktima as in may mga threats pa. Di pa takot iyo bagan supig igo na yung mga pinagsakyada kaidto sa Manila na iyo talaga ang modus patakot kaso pasopo gabos. Roger to that. So mga day nakakabayad budas sa mga contacts kay ito na day manin pagkasabot aday ning nananahimik man eh. Di daramay. Okay, sige. Roger, sigon kay Belanghel, ang tip na sa indang ipagunambitan dapat aramon kun ang mga lending company na ini-rehistrado tadipisilon daw tabi Sir Pio ang pagsusog kunday ini nin mga papeles. Kaya daw ini pinagigibo sigon sa investigasyon ninda. Takon na papersa ang biktima na magbayad o magtaon in excess na bayad na daima na kumbaga bako man iniso na pagkasundo na dapat bayadan da isa na pagpasubgan may porsyento kaya digdi ang mga personang nagtetirex din siring na bagay. Alagad sigon kay Belanghel, mas marahay na sa lehitimo. Wala so mga aranisa ng mga lugar ang mag-abil nin mga siring na mga lending application.
Pero sigun sa iya maging maingat tadakul na ang nabibiktima kaini asin mapagalon susugon tabako rehistrado ang mga numero ang may tatabangon niya kang NTC iyo ang i-block ang mga numero na ini sa paagi kang pagtaonin formal na reklamo asin kung existido an app pwede ni sampahanin magkakanigong kaso tangani na nga mapanimbaga ang mga nambibiriktima sa mga siring na persona na nangangaipon na ngani papasupgan pa. Roger, so yan tabi Sir Pio ang mga dagdag pang istorya halilig di sa Regional Center site. Ako po si Lewens Burse-Barsan. Salamat man Luen sa istorya. Diretso taan bulos kan mga informasyon. Yan na mga sos kita dyan sos. Ano? Yan nga ni na nagwa para text na igubagan link tabi Angel ano na pigsabi ni link dai ka mukaan is puro scam ha o kung nakalis baganing mga semana o kanakili sa semana may pig-grade man so anti-cybercrime buda so NBI ata yun CIDG sa Manila mahiwas pala niya dakul na iyon ang more igoning script sin dapat na kada computer igon ni script na iyon so ipapatakuton sa mga dai marasa pa pambaya. Diretso kita kan istorya. 16 lapwas alas 10. Ans go. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man niya itong bareta, positibo ang panghiling kan Department of Labor and Employment o Dole Bicol sa implementasyon kan First Time Job Seekers Assistance Act ORA 11261. Ini ang sinabi kan tagapagtaraw ni Dole Bicol na si JV Gasga kung sa taon 2019 na ipasar nasambitan ng liasin mo niya na bulan, epektibo na ini. Sigun sa iya, basado man sa assessment kan sendang opisina, mas dakol mo niya na mga fresh grad na nagiging interesado maghanap ng trabaho lalo na sa mga ahensya de gobyerno dahilan sa nasabing ley. Sigun kaya sa iya, sa paagi kan First Time Job Seekers Assistance Act, magiging libre na sa mga first time na mga job applicants lalo na ining mga fresh grads na pag-access sa NBI, police, barangay clearance, medical certificate, birth as in marriage certificate, as in iba pa. Sinabi ni Gasga na dakulang katabangan inilalak na sa mga tios man sana na naghahanap ng trabaho dahilan sa dain na ninda kaipuhan maggastos para sa na ma-access ang siring na mga mayor na requisitos para makapag-apply ng trabaho digdi sa tuyang kapalibutan. Sigun sa iya naglalaom ang Dole Bicol na sa full implementation o kaya sa pag-implementar nasambitan ng ley sa tuyang nasyon talagang mas mag-boost pa na employment rate sa Bicolan urog pag nagbabangon ng unyan ang employment sector dahilan sa pandemyang COVID-19. Sinabi man ni Gasga na ang Dole Bicol i-implementar man ang siring na bagay sa mga job fair activities na pigkukondusir ninda sa manlain na probinsya kan Bicolan. Roger. Yan tabi Sir Pio, ang informasyon hali sa Dole Bicol, Ans Galero, DCGB. Salamat man Ans sa istorya hali dyan sa Dole Region 5. Diretso ang bulos kan mga istorya. Ang padaba ko man dyan sa First District, lalo na dyan sa Bakakay. Compadreng Jomar, good morning. Salamat pa rin Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, pwede man na magkaiguanin permanenteng tapukanin basura sa Islacan San Miguel. Alagad dai pa napapanahon. Ini ang pahayag ni Mr. Reynold Martinez ang Senro kan Syudad kan Tabaco o ang City Environment and Natural Resources Officer. Sinabi ni Martinez at kapagkikipag-olay kan DCGB News na sa presented ipaman necesidad para sa mga duman sa isla kan San Miguel kan Tabaco na magbugtak nin permanenteng sanitary landfill asin an pwedeng gibohon ing unang mga proposal kan iba partikularmente ni Kagawad si Matango an konsyala na taga San Miguel na paghatod mo na digdi sa sentro kan Tabaco pasiring duman sa sanitary landfill ang mga basura na hali sa isla. Sinabi ni Martires na sa presente pigigibo na ini kan Barangay Rawis kung saan tagaduman ang kagawad na kada bulan
sa indang mga basura itong residual waste pigkakarga sa sakayan asin pigahato digdi sa sentro isabat paninikan mga tawuhan kan garbage disposal team digdi sa pier para darahon na duman sa sanitary landfill. Alagad kanakaalis na aldaw naghahagad si Kagawad Tango sa lokal na gobyerno kan Tabaco ni mini dump truck asin motorized bangka tangani na sakubo na sa hakot ang 5 barangay kan Isla San Miguel. Ini ngo na daa susug kay Martires ang maray nagibuhon ngo niyan dahil ang Tabaco pa man na grabe ang basura na natitipon sa Isla San Miguel. Sa initial na planong ini, sinabi ni Martires na pwede man na kada bulan o maski suro simana maghakot nin basura enot na lilibutong kan dump truck ang gabos na mga barangay digdi sa Isla San Miguel dangan ikarga ini sa sakayan na babakalon kung paunrahan kan lokal na gobyerno kan Tabaco na solamente ang trabaho transportar kan basura ali sa Isla kan San Miguel iato digdi sa sentro sa sabatong kan sa iyang mga tao para ang basura o residual waste iyo an ibugtak sa o itapok na digdi sa pasilidad kan Tabaco. Pero ini pwede pa dahilan ta kulang pa man talaga ang basura sa Isla San Miguel. Sinabi ni Martires na pwedeng umabot ang panahon na dahil na ini magiging aplikable dahil ang nagdadakol naman ang populasyon asin nag-aasenso naman ang Isla San Miguel. Pagabot kan bagay naan, sinabi ni pagabot kan panahonan, sinabi sa DCGB News ni Martires na nababagay na dyan iyo ang pinag-apod na pagdispatchar kan basura sa pagikan pyrolysis. Ang pyrolysis susug kay Martires iyo ang pagtunaw kan basura sa paagikan pag-init kan mga ini na napapakinabangan pa nga ini padida nagigipak dining source kan energy. Sa iyang sinabi na pigtutugutan na ini kan DENR basta masunod sana itong sa mga patakaran arog kan tamang emission na ibubugakan kanaw ng bita na proseso. Oo, bagong technology yan na pyrolysis. Pwede dumantadit na sa ng basura duma. Pyrolysis, so tutunaw talaga sa basura through extreme heat. Ayun. Allowed naman ang kang na basta so emission mo conforme duman sa standard nagpigsaset kang EMB. Yan. Okay. Ayun man sana ito. So, sinabi ni Martires na magayon na iniduman, alagad dahi pa nababagay ngunyan, apuera pakan, maggasto talaga dahi ni Padi. Roger! Yan ang report, Jomar Bian, DCGB. Salamat kumpadre Jomar. Mga follow-up hali dyan sa 1st District kan Albay. Basura, tama yan na magkaigo kita ng Responsible Solid Waste Disposal System. So, hurado baga ito sa binibining Pilipinas. Ano, Angel? So, nakabarong tapos naka-short. Karatsa pa. Ay, nakatabi. Oy, salamat palanta. So, lay ni Lito Lapid ito. Senador Lito Lapid. O ni Senador Bong Revilla. So, ito bagang yan na birth certificate na hali sa PSA. Kuha na, permanente na yan. O, magayon ito ta. Hindi magay adi. Birth certificate, kada bes na kaipuhan mo, mabayad ka. Permanenteng record mo na bagaan. O, ma-apply sa trabaho, papahaga dun, birth certificate. Ma-renew kan passport, birth certificate, dapat magbayad ka naman. O ano, man iyan na sistema na. Kaya very laudable itong lay na itong naglaps na nga ni into law
O na tama iyan na bako kita pabalik-balik diyan sa PSA mabayad sana na ang record tang yan birth certificate permanente. O inda nga ni kung death certificate death certificate permanente tagad. Ay nako, salamat naging lay na iyan. Ata nga ni kung pag-isipon baga igwa na kitang local civil registrar, igwa pa kitang PSA. Mako akang birth certificate kung nagka-problema duman sa record kan PSA kanigo ang pamproseso na kung tutuson kung duman ka mako aning birth certificate sa local civil registrar mas credible pa buda mas accurate ta duman minapasiring mismo ang mga magurang na nagpaparehistro kan aki. O ngunyan iyan namang records ang ipapasa sa PSA kan local civil registrar. Kung magkasala-sala sa pag-encode kan dokumento o kaya kan informasyon nabako man kasalan kan magurang o kan nakukuha kan birth certificate nasala su data nasala su date kan pagkamundag nasala su middle initial nasala su apelyido su lugar kan na namundagan pag encode tama pagalbagaan kung dakol na pig encode ipapasa sa PSA eto ma sakripisyo so kuan naman so nakukuha kan birth certificate. Ay nako, kaya doble-doble. O di paano lamang padingnal? Sa pagarangkang puwersa, salamat po kan sa ido paghinanyog. Amang Diyos ang magbantay. Tulos na masunod Diyos Manager Mardala. Salamat! Bye-bye! Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sa indong nadangog ang programang Tingog Kanbanwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Maggi Magic Sinigang mas masarap. Real asim ng sampal mas masarap. Maggi Magic Sinigang mas masarap. May sarap ng Maggi Magic Sarap. Maggi Magic Sinigang mas pinasarap versus previous formulation. Di lang puro asim, Maggi Magic Sinigang. Sinigang na may asim linamnam from Real Sampalo. Preferred by 6 out of 10 moms versus nakasanayan. Try na ang mas pinasarap na Maggi Magic Sinigang. Maggi Magic Sinigang. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas.